So then you're ready. All ready for Papa. Why, Papa? We're close. Nah. Aduh, kasiman. I want you to do my hair. Yeah, okay, I'll do your hair. You want to do it now? Yeah, okay. Happy to go to school? Whoopee! Alright. Well, are you sure about this? Yes. It's okay, you know, to just stay at home for one day. No. Aduh, anaknya Budi ini rajin banget sekolah ya. Okay. Yes. Oh yes. Okay, bye-bye. Good. Bye-bye, bestie. Have fun, okay? Love you. How's Papa doing? I don't want to go to school. Oh, you don't want to go to school. Oh, bye-bye. All right. Thanks, Papa. Okay. Okay. Ngopi dulu, ngopi. Oke, bestie. Sakit semua kita hari ini. No, I'm just talking to the camera. Ada si Harry di sini. Harry bolos hari ini. Ya. Oke, jadi sekeluarga sakit kita. Biasa batuk, pilek. Aku udah sakit selama 3 hari ya. Kemarin tuh yang paling parah. Aku bener-bener harus tidur aja ya seharian. Nggak bisa buka mata. Matanya tuh begini terus. Karena cairan tuh pada ngumpul aja di kepala gitu, rasanya berat banget. Kalau badan sih nggak begitu ya, badan nggak begitu, terus spiritnya tinggi gitu, nggak yang gitu banget, tapi emang bener-bener kepala tuh berat, kayaknya isinya tuh cairan semua, nggak bisa melek gitu. Jadi akhirnya aku tidur aja seharian. Terus sekarang udah baikan, cuman kayak datangnya sekali-kali gitu loh, it comes and goes. Jadi kerasa banget ada wave gitu ya datang, teman udah kayak mungkin sekitar cuma 3 jam sekali gitu. Terus itu mereda. Udah mulai baikan. Harry hari ini bolos. Cuman kalau Lily itu dia paling nggak mau yang namanya bolos gitu loh. Jadi hari ini walaupun dia lemes gitu, letih, dia tetap mau sekolah. Seneng sih aku punya anak yang kayak gitu. Senang-senang aja gitu loh. Cuman aku kadang tuh suka mikir, udahlah Lil, istirahat lah bareng sehari. Besok pun Sabtu gitu loh. Jadi hari ini hari Jumat. Besok Sabtu Minggu kan enak ya dapat full long weekend gitu untuk istirahat gitu loh. Kebetulan kita mau semua sakit gitu. Jadi ya udah istirahat aja sekeluarga gitu sekalian. Toh kalau dia sakit kan dia bawa penyakit ya ke sekolah ya. Kalau aku sih agak torn kalau misalnya nih anak emang sakit, ya stay at home aja gitu loh. Apalagi sakitnya yang kayak si Lily gitu yang bikin dia agak lemes gitu loh. Tapi dia emang nggak mau bolos. Mau gimana lagi, emang anaknya tuh anak sekolah banget gitu loh. Emang dasar tuh. Beda banget sama Harry. Lihat tuh Harry seneng banget di rumah dia main game. Spiritnya beda emang. Beda ini ya, beda tipe, beda personality. You could do it. Yeah, just 1 tablespoon. Do it. Papa, 1 teaspoon or half a teaspoon? Half is okay? Okay. Half is the 5. Yeah. It's almost at the 5. Half a teaspoon, ready when you are. Attaboy. Tastes good. Attaboy. Good for you, it'll help you. Yummy? Good. Is Lily back? No. Oh, the dogs. That's Papa.
Oke, Besti. Kita mau pergi keluar nih. Papa El mau ke drugstore. Kita mau beli obat batuk. Biar aku nggak masuk ya, Papa El aja. Aku sama Harry duduk di mobil. Terus Papa El mau beli sedikit belanjaan. Habis itu udah kita balik lagi dan kita istirahat aja di rumah. Ya. Yuk kita siap-siap dulu yuk. Ini udah mulai dingin. Jadi aku udah mulai pakai jaketku. Terus aku di mobil bakal pakai masker. Biar nggak ketularan lagi. Si Papa El tuh santai aja deh, dia tuh nggak pakai masker. Ini di double deh, nggak pakai masker. Tapi dia juga yang paling simptomnya yang paling lembut ya, apa sih namanya? Simptomnya tuh nggak terlalu parah. Ya, let's go. Oke, Besti, tuh si Papa El pergi ke No Frills. Aku di mobil aja ya. Aduh, kelingan Besti. Kelingan banget. Udah. Kelingan tapi nggak pengen di rumah gitu loh. Karena udah di rumah 3 hari gitu loh berturut-turut. Pengen keluar. Tuh ada yang ngintil. Tapi di mobil aja. Ntar beli kopi. Aduh, pejemin mata dulu. Merem sebentar. Mataharinya itu loh, kalau kena matahari langsung nggak bisa melek, jadi harus pakai kacamata. Udah nanti si Papa El mau beli itu obat batuk, terus nanti di rumah juga aku mau minum hari ini. Aku punya teh ya, yang ada immune boosternya. So nanti kita akan minum itu. Paling istirahat aja, ntar bikin makan malam, habis itu kita tidur. Besok untungnya weekend, jadi bisa santuy. Yuk. Oke, jadi obat batuk yang dibeli yang ini aja nih, Advil untuk cold and sinus, sore throat pain, nasal congestion, sinus pain, headache, fever. Nih aku ngerasain semua nih, sore throat, congestion, terus ya lah sinus pain ya, bolehlah di bagian belakang hidung tuh sakit. Headache nggak begitu, fever nggak, cuman ini aja, cuman kerasa nauseous. Kayaknya salah deh ikut di dalam mobil. Karena begitu mobilnya jalan langsung pusing, langsung keliangan. Tapi bagaimana, udah 3 hari di rumah, pengen melihat suasana di luar. Sekarang kita lagi di parkiran ini aja nih, corner store. Lagi duduk ntar 5 menit gitu, terus baru kita pulang. Karena pengen tidur, pengen leyeh-leyeh aja di sofa. Wah. Put the broccoli in the fridge. We're in the freezer.
Oh, hang on. Okay. Here, I'll feed you that. What are you doing to my hair? What's this Nothing. one? Ini kelihatan Hey, what's this one? kelihatan agak pucat. Have you been drinking a lot of water? Yes. Yeah. Wow. You want to eat dog food first? And then we'll eat this one, or you want to eat this one right now? Bingung, katanya lapar. Ups. Katanya lapar si Lily. Tapi nggak tahu mau makan apa dia. Apa aku bikin makan malam sekalian aja sekarang? Masih terlalu cepet, masih baru jam 3:30. Bingung. Mau bikinin apa? Roti kali ya? Coba kita tanya. Hey Lil, well, would you like a Nutella bread, Nutella and peanut butter sandwich? 100 or some days. Nutella and peanut butter sandwich? On sweetie bread? I got double sweetie bread. Double sweetie bread. Coba kita lihat dia mau apa. Yaudah sini. What would you like to eat? Hi, Mama Dia. No, it's not. It's just me making vlog. Hello. Hi. What else you want? Pizza cow. Have a pizza. You're welcome. Want me to show you? Yeah, I could do that. Rip it open. Bikin kopi. Okay. Biar melek. Barusan dapat tidur siang, enak banget. Good. Excellent. What are you eating? Cheese? Cow. A laughing cow cheese. Let's go back. Lagi makan snack. Makan keju. Yummy. I might put some mush. Yeah, if you put that cheese in your soup, it'll become creamy. Wow. I'm gonna put in my soup. Probably. Alright, you got one in a minute. I will. Yeah. Tuh, udah jadi supnya. Yuk. Lahap. Sian. Sian pada sakit. Well, at least you won't be sick anymore during your dance ball. Yeah, the fall ball. You won't be sick anymore. Yummy, yummy. Well, it's weekend. Now you can just rest anywhere you want to rest. Okay? It's okay. Now you can eat. Is this fun? Okay. Kita kasih susu. Oh, here, Lil. What? Your milk. What is this? Ini dia nih the state of the house. Kalau misalnya lagi lagi agak sakit terus istirahat, berantakan sedikit. Yuk sambil nunggu makan malam aku bersih-bersih dulu ya. Tadi pagi benar-benar nggak ada tenaga. Terus pusing. Sekarang rapi-rapi dikit yuk. Mumpung lagi ada tenaga ya sedikit ya. Kita sambil ngopi dulu, bikin kopi. Mana kopiku? Bikin kopi. Terus kita bikin makan malam ya. Sambil kita bikin makan malam kita bersih-bersih, simpel-simpel aja. Cuman paling cuci piring, bersihin meja, sama meja makan, sapu kali ya. Kalau udah nyapu tuh rasanya kayaknya bersih gitu. Udah pasti kamar lantai atas nggak kepegang, bodo amat. Mau weekend ini ntar aja kita bersih-bersihnya hari Minggu ya, untuk yang lebih thorough, gitu lebih semua area. Tapi sekarang kita bersih-bersih rumah makan sama dapur aja. Yuk, tapi pertama-tama kita ngopi dulu ya. Kopinya masih hitam. Kita pakein gula dan creamer. Let's go.
Oke, udah jadi makan malam ya, simpel aja. Brokoli, ada beef sama pasta ya. Bumbunya bumbu stroganoff. Alright, yuk kita makan malam dulu ya. Abis itu minum obat, terus kita istirahat ya. Let's go. Oke, udah jam 7, anak-anak udah aku suruh naik ke atas. Mereka masih main game. Gamenya bakalan aku tinggal karena besok itu weekend ya. Jadi mereka bisa nonton lah sampai pagi juga bodo amat. Mereka aku suruh naik ke atas jam 7 karena udah pada capek ya. Mereka lagi sakit juga, jadi si Lily juga udah capek tadi gara-gara sekolah. Dan aku juga udah mulai lelah, cuman aku udah ngerasa baikan sih. Kayaknya tadi si Advil tadi tuh, si pil tadi lumayan ngaruh. Aku ngerasa baikan. Masih tetap agak grogi ya, cuman grogi itu maksudnya masih apa ya namanya? Grogi itu bahasa Indonesia apa ya? Bukan grogi canggung, grogi throatnya gitu loh. Nanti aku kalau ketemu translationnya aku taruh di bawah. Ya, cuman itu aja sih yang baru aku rasain. Tapi kalau drowsy itu apa lagi artinya? Drowsy itu kayak letih kali ya gitu ya. Itu enggak. Justru rasanya oke banget. Terus si teh ini juga kayaknya dia ngebantu ya. Bikin rasanya enak gitu, fresh. Di sini tuh kayak cool gitu, kayak dingin. Ya adalah segala macam remedi aku cobalah, yang penting bisa ngerasa baikan gitu. Other than that, itu aja ya. Kira-kira begitulah hariku kalau kita lagi pada sakit ya. Slow day, nggak ngapa-ngapain. Ternyata keluar pun, di mobil pun malah pusing. Oh iya, jadi aku tuh ngerasa di videoku sebelumnya waktu aku main di playground tuh sama si Lily, karena aku main ayunan ya, terus kok pusing. Itu jarang banget gitu loh main ayunan tapi pusing. Ini yang bener-bener kayak kelingan gitu. Nah itu sehari sebelum mulai lehernya sakit. Jadi kayaknya something sudah terjadi pada saat itu. Ya biasa, emang udah kebiasaan semenjak anak masuk sekolah. Ini yang selalu terjadi mendekati akhir-akhir bulan Oktober, masuk musim gugur ya. Emang udah langganan sakit. Nanti baru berhenti di sekitaran mulai masuk musim semi itu. Sehabis liburan Maret tuh ya, sehabis March break itu biasanya udah mereda tuh. Dan summer nggak pernah sakit sama sekali. Fingers crossed ya. Oke, jadi sekian aja ya hari ini. Doaku mudah-mudahan yang pada nonton sehat-sehat ya, yang lagi sakit semoga disembuhkan.
Oke, ya thank you banget udah nonton vlogku kali ini. Thank you juga yang udah pada like, share, subscribe, komen. Sampai jumpa di vlog berikutnya ya. Oke, take care semua. Peace out. Dadah.